wajibu min zalika 'alal mar'ati al-hurrah an tastura jami'a badaniha. Bagi dengan nine saq merdeka, al-hurrah, al-mar'atul hurrah, dengan nine saq merdeka, dengan eto ndeq jari budak. Mun nani, wah edaq budak eto nani, saq araq pembantu, lain pembantu kance budak. Lamun budak eto je, ape-ape aoqne kanggo ndeq tedengah. Ente pecut masih kanggo, eto lamun budak. Ndeq tetupaq endah lamun budak eto. Laguq saq nani saq araq pembantu saq araq nani. Lamun budak eto je wah edaq. Bagi dengan nine saq merdeka, adin saq menutup selapuq bagian aurat. Sampe aurat dengan nine, eleq ujung bulu sangkar ujung kungkep. Ie aurat dengan nine, kecuali wajah kance telapak tangan. Kecuali wajah kance telapak tangan. Laguq nani lueq salaq tentang wajah lamun sembahyang, terutame tipaq nine-nine. Nine eto mbe engkah wajah te sebenar? Wajah te to mula eleq mbe taun biase tiuq bule, kan biase araq dengan sulu. Araq dengan sulu tengaq bule, enten tiuq bule. Sampe kele mula tutup bule, taun mbe taun biase dengan tiuq bule, biase mule niat, ie leq mula tetutup. Takah jeq niat taun tiuq bule, niat leq mula tetutup. Wah, jelas? Mau terus mula dari samping, terus mula dari samping, terus samping. Selengseng. Saya, ya pun selengseng, ya pun termasuk wajah ya. Ini ya. Selengseng. Aten-aten. Terus, ini julun kentok ya, elong kentok ya. Bawah, mau terus saya. Mun terus saya ya, ape aranne? Sangkok ya. Ni julu ya, sangkok. Laguq dengan nine nani lamun kadu jilbab, munin sangkok tao. Meriaq care bejilbab, misal, atau ie care kadu mukena ya sembahyang. Lamun meriaq care, monyaq aurat dia. Ya aurat dengan nine ya bukan ape dia. Ndeq termasuk wajah sama ya. Lamun meriaq care sembahyang, ndeq sah sembahyang. Soalne kembe monyaq aurat. Ya ampun, lamun dengan nine, lamun yaq sembahyang, buat iya. Ane, anu jenang toaq idap kedoan, kembe pokok sah sembahyang. Tapi pemeriaq be cantik dalam sembahyang, lamun ndeq sah sembahyang, ape kene? Edaq kene. Ya, itu pertame, lueq salaq itu. Yen sangkar niat, kanan. Sangkar araq, sangkar monyaq, ape karan? Sangkar belum monyaq. Ini sah sembahyang itu. Kembe ndeq sembahyang, kembe ndeq sah, monyaq aurat. Masa bawah ya termasuk aurat bagi ane lamun mangun jarak milu-milu tutup mua niat engkah monyaq. Nine ya dikit bahas. Lamun mangun jedekan monyaq jakun masih sah. Kance telapak tangan, kance telapak tangan saya. Iya, awal telapak tangan. Coba ane lamun mangun ape petempel lime kiri lime kanan. Meriaq. Saq bakat iset ime kanan, ime kiri saq nempel ya, ie wah telapak tangan ya. Saq bakat meriaq ya, ie telapak tangan itu. Berarti saq seder ya jadi termasuk telapak tangan saq seder ya. Sambil saq nyekem ya maraq bekopoq itu, mau terus begabung ime kiri, ime kanan, mau terus saq nempel, ie wah aran telapak tangan. Ie saq kanggo monyaq iliq sembahyang. Telapak tangan kance wajah. Wah, terus serius. Pemuda hijrah, boleh terus. Pemuda hijrah, ndeq sah sembahyang, lamun ndeq kadu cadar, saya kena itu. Pacun, ya, pacun. Imam Syafi'i itu kene menutup aurat. adeq saq kada cadar mulai Imam Syafi'i. Laguq, laguq. Al-hukmu yaduru ma'al illah wujudan wa adaman. Ye kaidah itu. Hukum itu tergantung ileq illah. Apa illah tu? Ileq pandangan dengan. Misal nani seandai tite nani becadar misal. Misalnya, becadar sugul raos dengan, ya, lelah tu pun kanak sinya atau apa jaga, lebih baik tidak pakai cadar. Kemudian kaidah usul fikih, dar'ul mafasid muqaddamun alal jalbil masalih. Meninggalkan mafsadat yang ada lebih diutamakan daripada mengambil maslahat yang ada. Mafsadat kenapa? Teraos siq dengan. Mafsadat kenapa? Tepunik kanak siq dengan. Mafsadat kenapa? Teparan tu Wahabi. Teparan tu teroris laun. Lamun kada cadar. Lamun maraq mereka lebih baik ndeq kada cadar. Lamun seandai nenjen dakat becadar masih ada yang sugul raos, lamun maraq mereka solah kada cadar. Jelas? Jelas. Sediq man lanjut, araq pertanyaan? Ah, lawan nanti. Tulis sejuluk nani. An tastura jami'a badaniha. Taoq tipaq dengan nine saq merdeka, ndeq jalus budak, tutup selapuq perane, tutup selapuq aurat kecuali wajah kance telapak ime. Muq ileq nani ibu-ibu, lamun sembahyang jelah pemonian ileq murin sangkoh kembiah ileq sembahyang. Ndeq sah sembahyang teto. Mun terus berbi sembahyang sahur, ye doang care kan ndeq pade naon itu. Mun ndeq naon ye sang. Laguq nani wong taq naon nani. Nani wong taq naon, mau ye care, ndeq sah wah. Lemaq teseriuk. Ah, iya. Ma khalal wajha wal kaffain, kecuali wajah kance telapak tangan. Wala yajibu alal amati. Muq ndeqn wajib endah tipaq dengan nine. Amati, amati eto kene dengan nine saq jari budak. Dengan nine budak. Lamun dengan nine budak, pade aurat nie maraq aurat dengan mame. Sampai wadzakari illa satru ma baina surrati war rukbati faqat. Lamun dengan mame atau dengan nine saq jari budak, sah sembahyang dakan mun tutup hanya ileq pusat sangkar jengkem. Ya ampun, lamun bapak-bapak lalo panu atau lalo mancing, misal lalo sembahyang kadu londong doang, ileq sedoq entan lalo sangkar jengkem. Lamun maraq meretoq model sah sembahyang. Meretoq pun tipaq dengan nine saq jari budak. Dengan nine saq jari budak hanya tutup pusat sangkar jengkem sah sembahyang. Laguq nani edaq budak. Sai meretoq. Kalau lamun aku sana pun sembahyang, dia sah. Dengan nine merdeka, budak mentoq jari. Dengan nine budak saq kanggo tutup pusat sangkar jengkem. Lakin yustahabbu lil amati satru jami'il badaniha kal hurrah. Laguq sunat, teanjurang tipaq dengan nine saq jari budak, adeq saq tutup aurat maraq tan dengan nine saq merdeka, saq ndeq jari budak. Sunat ie hukumen. Laguq saq wajib hanya menutup ileq pusat sangkar jengkem. Tipaq saq dengan mame, ape? Walil rajuli. Untuk dengan nine, untuk dengan mame, ape saq sunat yang kadu lamun sembahyang? Qamisun, kadu tangkung. Wa imamatun, kadu imamah. Kadu imamah. Nana maraq imamah. Saq tepelentat-lentat dulu ya, selirban ya. Sorban ya. Ayo aran imamah ya. Ah, dia tak pada ikan, Bapak Ibu. Saq tepelentat meriaq aran imamah. Apa aran? Imamah. Saq cuma tekadu meriaq beteduh, ie aran khimar. Apa aran? Khimar. Khimar. Atau lamun bahasa, lamun dengan Saudi, kutroh. Kutroh. Khimar. ya. Ya pun saq kadu-kadu ya aran khimar aran. Saq kadu-kadu ya nani. Ah, ya aran khimar. Saq tekadu maraq meriaq, ya aran khimar aran. Aran asli. Khimar. Lamun saq tekadu leq samping, rida aran. Ah. Saq sunat betul bagi dengan mame kadu tangkung wa imamatun, kadu imamah, wa izarun, kadu londok. Wa ridaun, kadu rida. Kadu meriaq. Sunat. Laguq penani, misal. Leq kausien, araq saq kene saq kanggo kadu imamah dengan saq wah ajiz, misal. Itu jari identitas bagi dengan saq wah ajiz saq kadu imamah. Adeq saq tao bedaang dengan saq wah ajiz kance dengan saq ndeqman ajiz, misal. Lamun maraq meretoq modern, berlakulah al-adatu muhakkamah. Adat itu kanggo tepiaq jaris hukum. Adat itu tao jaris hukum. Adat itu tao saq kadu imamah adalah dengan saq wah lalo ajiz, misalnya. Adat. Iwah mulai jari peraturan. Lamun maraq meretoq model, jari dengan saq ndeq wah ajiz ndeq kanggo kadu imamah. Kemudian, al-adatu muhakkamah. Adat itu bisa menjadi hukum. Apa aran adat? Kebiasaan. Ya, aran adat. Wa rida, kance sunat endah bagi dengan mame kadu rida. Wa yajibu an yakuna thawbul musalli tahiran. Wajib hukum endah kadu pakaian lamun jaq sembahyang kadu tangkung saq suci. Adeq saq pade anu, tao bedaang kotor, kotor belum tentu suci, suci. Apa kok ni? Meriaq, apa? Belum dibahas ya, nah? Lamun kotor, suci. Ayo, ane kene paham, kene kan? Ayo, ane. Lamun kotor, bisa jadi suci. Bisa jadi suci. Lamun, lamun suci, suci loh. Pasti suci. Apa kok anu, ane, adeq saq tao bedaang sampai aran suci kance kotor. Suci kance bersih, betul? Suci kance bersih. Kotor tangkung belum tentu najis. Kotor tangkung masih araq jalan ke kanggo kadu sembahyang. Misal, begutik tu bangkat. Panu misalnya bangkat, kotor lah tangkung celana. Enggak pakaian itu doang. Itu kotor aran itu, ndeq najis. Kanggo napa ndeq tekadu sembahyang? Kanggo. Lamun ini kandang sampah, bang buku-buku, itu najis itu dia. Pokok suci kanggo tekadu sembahyang. Kotor, kotor aran. Lamun ndeq najis, aran kotor itu. Tanaq kotor siq tanaq kanggo tekadu sembahyang. Misal wong lalo main bal, mbak minyak, lapik lah selapuq tangkung celana siq mbak. Kanggo napa ndeq tekadu sembahyang? Kanggo. Soalnya itu masih suci, kotor, lan apa sih kotor? Tanaq kance mbak. Lamun, lamun anu suci, suci. Selama ndeq serioq araq taz atau araq kotoran-kotoran atau araq daq. Jelas? Jelas. Lamun tiang sembahyang kadu tangkung saq suci. Jari ndeq kanggo kadu tangkung saq najis. Jarah kadu tangkung saq najis, kadu tangkung. Padahal monyan baruq bisa ingkat tetek siq belentak. Kadu belum sembahyang, ndeq sah sembahyang. Kembe ndeq sah? Kadu tangkung najis. Padahal, Pak, misalnya lamun ndeq naon berembe, ndeq naon haram. Ndeq lamun, ndeq naon, ndeq teserioq secara ainian. Ndeq naon. Tan ternyata di kantong kalau kain belentak, misal lamun ninggal sembahyang ndeq naon, sah sembahyang saq oneq. Ndeq naon muharah. Wa badanuhu tahirun, kance peranan dia suci. Ye ampun, lamun tuah buang air besar, bisuq julep, ye ampun, udah sembahyang. Jeraq buang BAB, ndeq bisuq. La ilaha illallah. Sekarang ni aneh ita, udah sembahyang. Neneq misal bisuq julep. Lamun ada air sing bisuq, kadu batu. Araq air istinja. Lemaq yang tame, bab tiba berbicara dengan istinja. Lemaq terbahas tentang istinja. Berbicara bersuci, edaq misal, laguq batu araq, kan biasa dapat dalu panu, saq nike letak berempah-empah bangkat. Jarang misal doang. Enggak araq batu doang. Sakit lalu tiang. Misal itu bangkat, lalu enggak berabe itu. Misal dia, misal. Kakak cek nanti wajah yang canggih dunia siana. Lalu ngabe abe ini bangkat semua terus ada air, mau berembe cara kanggo kadu batu. Berembe cara lemaq. Ya tahu. Wa badanuhu tahirun, saq pertame baruq kadu pakaian saq suci, mauq perane endah suci. Suci, baik eto bilik, tai belentang atau tas atau dak misalnya atau nanah. Dak, nanah, eto najis. Lawan ketua nah. Dak, nanah, najis. Jelas? Darah, nanah, najis. Tae, najis. Peneq, najis. Nyeket meneq macem lazim misal nyebar. Ndeq sekeq andang. Maraq nyebar jok kiri kanan, bakat betis ndeq bisuq, ie jauq mauq sembahyang. Ndeq sah. Harus perane eto suci. Eto saq kedue. Wa musallahu tahiran. Mauq taoq niat sembahyang eto suci endah. Harus suci saq taoq sembahyang. Sejadah jauq, laguq leq sejadah renten belentak, masih mun kadu. Ndeq sah. Kecuali misal yen musola, misal, wah, jelas? Yen musola, jauq ke sejadah. Leq musola itu araq laten belentak tu. Laguq sejadah kadung sembahyang, leq sejadah kia suci, sah sembahyang. Dakaq leq samping ne to araq tai belentak. Hah? Jelas? Pokok taoq sembahyang harus suci. Laguq paling solah aja keramik dia masih suci, edaq tai belentak, ie pun. Lamun araq tai belentak teteh. Jerah. Ya boleh. Saq selanjutnya yang bersiap sedikit ya sembahyang, wa ayyastaqbilal kiblah. Pite kiblat julu. Laguq lamun leq santren kan wah jelas di kiblat. Wah jelas, ie wah andang. Misal, lalu mancing. Nike miaq sembahyang eto pite julu kiblat. Jari jeq lamun ndeq naon toq kiblat, jeq mimbi andang tesah. Sendeqman kene mare toq pite julu. Padahal wah moah pite nien leq tukau, leq Lombok kin pite kiblat. Berembe care pite kiblat? Pite mbe ie andang bat. Wah jelas? Wah pas bat andang, mauq jenang merong sekeceq andang kanan. Merong sekeceq doang andang kanan, ayo kiblat eto. Wah jelas? Angkaq lamun lalo mancing, mbe ie andang matahari, mauq jenang merong sekeceq, ayo andang sembahyang tu. Ie kiblat eto. Laguq nani misal tu kapal taoq ke nani, yaq sembahyang, yaq lalo tipaq Sumbawa misal. Yaq lalo tipaq Sumbawa atau mika lalo, terus kapal, kapal laut. Kapal laut, kan araq musola ne tu. Laguq wah kaq tu andang kiri musola, laguq mie kol mangkil kapal yaq berbit. Lah pokok pertame, ie andang juluq, inggas ne tu, mie kol mangkil jagaq kapal itu tetap sah sembahyang. Pokok saq pertame saq yaq siapang lamun te sembahyang, kadu pakaian. pakaian saq suci, peranet suci, taoq sembahyang suci, muq pite andang kiblat. ثم ينبغي أن يحضر قلبه ويفرغه من الوسواس. Muq usahaang endah. Lamun miaq sembahyang eto, adeq saq milu aten endah. Ape yang turut siq aten, ape saq muq bace. Misal bace Al-Fatihah, milu aten to bace Al-Fatihah. Laguq saq paling solah, lisan melafazkan Al-Fatihah, hati menerjemahkan makna surat Al-Fatihah. Laguq kan ndeq naon ape kenen surat Al-Fatihah. Berbicara ate milu bace surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ie aran khusyuk eto. Ie aran khusyuk, berembe aran khusyuk eto, saq nyeket ngelapas, ate to milu bebace ape saq ite mut lapasang. Lamun saq nyeket rukuk, sekene subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ate milu subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal. Adin ate tiang ndeq tutu lain. Allahu Akbar, mulai pikir proyek. Allahu Akbar, rukuk mulai terus. Ini angan atau datang teren. Ngone-ngone, wah jales bangunan, ini hingga sembahyang. Ini angan doang lagu. Ie ampun saq nyeket sembahyang eto, adin saq menghadirkan hati endah. Berbicara menghadirkan hati, milu ate to bace ape saq mut bace. Lamun ndeq maraq mereka, mun ndeq milu ate bebace, tutu lazim, Pak. Coba bayangkan rame. Lamun muah mular sembahyang, ndeq muah pikir tentang kungkep melantang. Lamun muah mular sembahyang, mular semua terus, kelihatan kungkep, araq menutik-nutik. Sendeq mauq sembahyang, ndeq muah pikir, "Ane rabok ketu ndeq mana." Lamun muah sembahyang, mular semua datang, "Ane rabok ke." Lupa atau pokok lamun muah sembahyang, datang muah ape saq ndeq muah bayang-bayang eto. Muq berembe care tadi ndeq maraq mereka, milu ate tebace ape saq mut bace. Milu ate saq milu sibuk endah ate, ate saq ndeq sugul aran was-was eto. Ate saq ndeq was-was. Allahu Akbar, meni titip ate milu kene Allahu Akbar. Ndeq was-was jalan. Wah, kan ndeq berken Allah. Sangat penting was-was aran eto. Wal waswasu minasy syaitan. Muq was-was eto datang ileq setan. Jelas? فحضور القلب في الصلاة هو السر المقصود منها. Sabar kuning kesawane. Adin saq lamun ite bace surat Al-Fatihah, ate milu menterjemahkan surat Al-Fatihah. Misal ndeq mampu yaq beradil, milu bace ate endah. Milu ade saq sibuk. فقد انعقد الإجماع من العلماء على أنه لا يكتب للعبد من صلاته إلا ما عقله منها. Soal araq sebagian ulama kene, sembahyang eto saq yaq tetulis sebagai pahale eto adalah ape-ape saq mempahami. Takbir paham tentang cara takbir, takbir eto terhitung sekeq pahale. Rukuk paham, sekeq pahale rukuk. Misal rukuk ndeq paham, laguq takbir paham. Pahale takbir doang, rukuk ndeq mauq pahale. Ye laguq ndeq lalu ngaji, ngalaq-ngalaq eleq Bali ndeq tuah merajah tentang anu ye, tao yaq sie-sie sembahyang. Elah sih, abot ngajar nani ke datang bab sembahyang, lemaq malik bab sembahyang. Padahal ite mut sadari sembahyang doang, bae ndeqman kena. Laguq abot bae ngajar tentang sembahyang. وأن صلاة مع الغفلة ولو حكم بالصحة في الظاهر هو إلى عقوبة أقرب. Laguq araq jaq saq kene ulama saq kene dakam ndeq paham laguq mun gaweq sah sembahyang selame eto pas care. Lamun ie ulama Allahu Akbar, itu ie care sah. Sah sembahyang, selame inget Bapak Ibu, soal berembe, ie care tetajaq isiq guru-guru selain sah sembahyang teto. Jelas? Itu lah terakhir tentang bab ma yanbaghi fi'luhu qablas shalah. Malem insyaallah ya lanjut tentang faslun fin niyati wa ahkami takbiratil ihram. Pasal atau bab tentang niat, kance berembe cara telah metiaq takbiratul ihram. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhamdulillah, tadi sudah disampaikan materi terkait dengan persiapan-persiapan dalam melaksanakan sholat. Lamun araq hal saq ndeqman masih dilarang pun sabar eto, kanggo betuan nani atau keluar materi masih kanggo. Menani buka pertanyaan, telepon dulu nani ya. Aneh sekat beketuan, tolong sekat tau, tau bali, telu. Dua, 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 dua. Telu. Ane telu dia nih. Wah, cukup dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sudah disebutkan bahwa untuk, apa namanya, adin sah salat atau adin ada najis, salah satu najis namanya adalah nanah. Nah, berembe ke misal pas ketemu, nah, bedah laun ketemu. Enggak ada tahu, sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa pertanyaan dia mengenai sholat. Araq ayat sekeq di dalam Al-Quran, Al-Ankabut ayat 45. Jadi pati ayat di sebelah tu. Pati ayat di sebelah. Bismillah. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma yasna'un. Pertanyaan pertama dia, kriteria sholat saq berembe dia terjaga itu atau terlamah terus berbuat fahsya dan munkar. Ya kena dia juga.